Assalamualaikum. Bertemu kembali bersama Puding Channel. Gimana? Apa kabar saudaraku semuanya? Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Nah, pada kesempatan hari ini aku mau masak untuk persiapan buka puasa. Karena hari ini puasa pertama, guys. Yuk ikuti. Hari ini aku mau masak apa ya, guys? Kambingnya bengok-bengok. Masak nasi dulu, guys, karena di sini nggak ada listrik. Aku masak nasinya pakai apa namanya itu, dikukus ya, guys. Dikukus. Nah, hari ini aku rencananya mau masak apa ya, sambal terasi. Kayaknya enak masak sambal terasi. Nah, ini ada tomat, ada terasi. Aku mau pitili cabenya dulu. Apa ya, guys? Aku mau siapkan untuk bumbu sambal terasinya. Nah, ini ada cabai, bawang merah, bawang putih, tong. Nah, cabainya dibuang gagangnya seperti ini. Nah, nanti digoreng. Aku mau bikin sambal ulek aja. Biasanya aku sukanya bikin sambal yang digodok, digoreng dulu, terus diulek dulu, terus digodok,
digoreng terus digodok seperti itu. Tapi kali ini aku pengennya mau tak goreng, nanti tak ulek aja, sama mau bikin kulup daun ubi, sama mau goreng tempe. Udah, menunya simple aja ya guys, nggak mau yang ribet-ribet. Ini aku pitili cabenya tuh, dibuang. Nanti kalau suami aku masih nyari ikan, nyetrum, tapi belum pulang. Nanti kalau udah pulang kita spill dapatnya berapa ya guys, banyak nggak? Nanti diajakin kawannya buat nyetrum itu. Jadi masih masak nasinya masih, berasnya masih tak karu, nanti dikukus. Sudah mulai mendidih. Nah, cabenya segini aja. Ditambah bawang putih. Kasih bawang putihnya 2 siung aja ya guys, biar harum. Aku tambah 2 bawang merah. Besok tinggal dicuci, digoreng. Nah, ini tomatnya sepertinya agak apa ya, busuk enggak sih? Enggak busuk sih, apa namanya, dia udah kelamaan kematangan, jadinya nanti dicuci terus digoreng. Nah, aku mau pakai terasinya 1 aja. Dah, terus aku mau siapin apa ya, untuk bikin tempe goreng. Nah, aku mau goreng tempe pakai tepung sajiku. Aku males ribet ya guys, aku maunya yang instan. Jadi tepungnya aku masukin sini, tambahin air nanti untuk goreng.
aku mau goreng 2 dulu. Ini mau tak kasih air, ambil air dulu. Kasih air ini, terus aduk-aduk deh, aduk-aduk. Nah, adonan sudah jadi, kita tinggal masukkan tempenya biar meresap bumbunya. Kita potong tempenya jadi 4 bagian, 4 atau 2 ya guys, 2 aja lah, 2, terus dititiskan. Aku mau lanjut menanak nasi. Aku mau goreng tempe. Sini goreng tempenya. Nggak kelihatan semua, nggak apa-apa ya guys.
Aku mau cuci cabai, tomat, sama bumbu putih. Nah, ini dia tempenya. Ini udah panas. Kalau pakai tepung sajiku tuh praktis, nggak harus pakai bumbu lainnya. Nah, gurih rasanya. Lihat hatinya. Nah, ini untuk sambal terasinya. Ada tomat, sudah digoreng semua. Tomat, cabai, terasi, bawang merah, bawang putih. Aku mau ulek. Nah, ready sambal untuk hari ini. Oke, terima kasih sudah menonton video saya. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.